បាទអញ្ញាតគឺវាជួយប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆាណែលខ្មែរញូដេលីដេតហៃបាទសំឡេងនៅអត្តបទស្រង់ខ្លីៗមួយចំនួនមកជម្រាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ខ្លាំងស្តុកកង់រាប់ពាន់គ្រឿងត្រូវបានភ្លើងអគ្គិភ័យឆាបឆេះអស់ទាំងស្រុងនៅខណ្ឌជ្រោយចង្វាបាទប្រិមិត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហៃឃើញថាភ្លើងឆេះយ៉ាងសន្ធោសន្ធៅនៅកន្លែងស្តុកកង់បាទឬថាកង់ច្រើនទៅទៀត Chester តែតាំងស្រង់ជួយសង្គ្រោះអត់តនណាបាទទីទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមអត្តវត្តទី2រកឃើញហើយម្ចាស់ប្រាក់ដែលជ្រុះបាត់នឹងបានប្រកល់ជូនវិញចំនួន 1,200 ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកបាទប្រិមិត្តនេះគឺតែតើមិនករណីរកឃើញម្ចាស់លុយដែលបានជ្រុះបាត់ជាចិត្តល្អបាទរើសទុកឲ្យយើងធ្វើអំពើល្អបាទជួបមនុស្សល្អៗ បាទចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទទាំងពីរនេះដូចតទៅខ្លាំងស្តុកកងរាប់ពាន់គ្រឿងត្រូវបានអគ្គិភ័យឆាបឆេះអស់ទាំងស្រុងនៅខណ្ឌជ្រោយចង្វាពេញអគ្គិភ័យបានលេបប្រប៉ាក់ខ្លាំងស្តុកកងប្រមាណ4,000គ្រឿងរងការខូចខាតទាំងស្រុងកាលពីវេលាម៉ោង5:30ថ្ងៃទី26ខែកញ្ញាឆ្នាំ2009ស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវបេតុង OCRC ក្នុងសង្កាត់ជ្រោយចង្វាជ្រោយចង្វារាជធានីភ្នំពេញ បាទតាមប្រភពពីប្រជាពលរដ្ឋនៅកន្លែងកើតហេតុបានដឹងថាមុនពេលកើតហេតុគេបានឃើញផ្សែងខ្មួលខ្មាញ់ហើយចេញពីឃ្លាំងចេញជាអណ្ដាតភ្លើងឆាបឆេះយ៉ាងសន្ធោសន្ធៅក៏ប្រញាប់ប្រញាល់រាយការណ៍ជូនសមត្ថកិច្ចមូលដ្ឋានដើម្បីបន្តតាក់ទងទៅសមត្ថកិច្ចជំនាញពន្លត់អគ្គិភ័យជួយអន្តរាគមន៍បាញ់ពន្លត់សមត្ថកិច្ចបានឲ្យដឹងថាក្នុងរង្វង់ប្រតិបត្តិការពន្លត់អគ្គិភ័យឆាបឆេះឃ្លាំងស្តុកកង់ប្រមាណ
ក្នុងនោះក៏មានរថយន្តពន្លត់អគ្គិភ័យរបស់ស្នងការដ្ឋាននគរបាលរាជធានីភ្នំពេញរថយន្តចំនួន កងចិត្តបួនពាន់គ្រឿងនោះពិតជាសោកស្ដាយបាទអរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្តបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្តបទមួយទៀតរកឃើញម្ចាស់ប្រាក់ដែលជួបបាត់និងប្រគល់ជូនវិញហើយចំនួន 1,000 ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកនៅព្រឹកថ្ងៃទី28ខែកញ្ញាឆ្នាំ2022នោះទីបំផុតម្ចាស់ប្រាក់ដែលមានឈ្មោះថាមេតសុភ័ក្រភេទប្រុសរស់នៅភូមិរំចេកពីសង្កាត់រតនៈក្រុងបាត់ដំបងខេត្តបាត់ដំបងនិងក្រុមគ្រួសារបានអញ្ជើញមកទទួលប្រាក់នោះវិញហើយស្របចំនួន 1,200 ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកលោកមេតសុភ័ក្រនិងក្រុមការងារក៏បានថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះលោកឧត្តមសេនីយ៍តូស្នងការលោកលោកស្រីស្នងការរង នឹងមន្ត្រីនគរបាលទាំងអស់សូមបានប្រកបដោយសុខភាពល្អបរិបូរណ៍ជោគជ័យគ្រប់ភារកិច្ចបម្រើជាតិបម្រើប្រជាពលរដ្ឋបន្តទៀតបាទប្រិមិត្តឃើញថាបងប្រុសម្នាក់ដែលបានជួបបាត់មកថាវិការពន្ធរាជាងត្រូវបានសមត្ថកិច្ចបាទប្រកាសស្វែងរកពេលនេះបាទរកឃើញហើយអរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្តបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្តបទមួយទៀតកាលនេះទំលេរូបភាពបញ្ញៈអ្នកគ្រប់គ្រងសំ សង្ស័យត្រៀមចេញបទចម្រៀងថ្មីក្រុមហ៊ុនត្បូងបន្តពីចាក់ចេញផលិតកម្មវាយជីនិងបង្កើតផលិតកម្មខ្លួនឯងមកចេញនេះនៅតែទទួលបានការគ្រប់គ្រងខ្លាំងពីទស្សនិកជននិងអ្នកគ្រប់គ្រងក៏បានទទួលចំឲ្យនាងចេញបទចម្រៀងថ្មីផងដែរថ្មីៗនេះនាងហាក់ដូចជាមានសកម្មភាពជាងមុនដោយបានចេញមកបញ្ញាអារម្មណ៍អ្នកគ្រប់គ្រងជាមួយនឹងរូបភាពរូបគំមួយដែលពេលផ្គុំទៅចេញរូបភាពចេញនេះដាក់ចេញពីទូរទស្សន៍ហើយនៅលើតែកម្រាលព្រំដ
nâng ai chanh nơi thứ ngay tí đọc mũi khai tụ lá khẳng bục ni. Dạng nà mênh bọt thamay thamay rồi bọt chanh ní. Dạng nà mênh thamay thamay ní chanh ní. Có bàn bằng hoa vị tàu mùi. Đang niếng bàn vô cổ đá thật xê thá. Calling all pretty girl. Múc bất nơi lưu chân chán hai đào chân tứ. Ní ai chia chùm nòn chân bọt chùm riêng thamay rồi bọt niên. Bạc bênh mật này cứ tẹt tường nâng. Đã ra chùm riêng có đây là bạch mùa chanh ní.
ban bên nhà rom đal fan fan nè còn tru và tiêm nâng chân bật thay ở cuốn bình bật sự bình chợp nơi anh bật trong bình anh nhà của biệt chủ bình bật nè đạp chết thì mệt đấy và zoom và cùng một căn chân nó mà nhiều để lý chết hay và trong lúc nơi anh tự bật đó rằng lấy lấy một chấm đốn một chấm điểm chun đó bình bật nè đạp đã bật tim mũi đặt cần trọ chân đào dún lắp camera pram nè nơi cả đất than một tình lãnh các bài tập vật mà hàm mình trai khăn bằng pi mạc ra và bệnh vật này cứ tệ tờ nâng bỏ rộng mềm và thòm nó tế đã cầm mạc có bộ cổ lực đó từ bàm nẹ nó bàn bật bằng chí vật nói xa tệ và xa còn trọ dùng bất chìa của ở rừng thuật nâng sao sử đại mình tên đã riêng nâng bàn từ tệ chụp chung bọn bà ôn sạch nhiệt nông ở cả bọn chung bệnh tự hỏi ba chìa chụp rừng ra bệnh đi và từ tiết giờ mà tạm đàn lùm ít bình thảm ắt vật tí pí nơi tài sở nó đẹp mây rộp bỏ lì xong nâng cành chân ná tướp tài xong ruột krong krong chô nơi cào riệp ca bá chị trớ tụ thiết mà rồi thang ngay chùm nụ vinh bạc rây mất bàn tụ xin là nông rụt thọt hải rương rào đò cu ao xong về nâng nơi tài đọc nực nông à rõm đò bây mật nẹ sẽ đáp cư cu xin là đò ập hộp mùi cu đà rương rào chùm lù chùm mùi nâng ốc nhà mà nẹ bạn tiền gặp phương bạc bánh rẻ bạn đã lời lập nâng cụ sản ái bởi tình bình nẹ rộng rộng bộ bởi ní ở với đại cụ ở sau sản đại nước cứ thà tè và thôi hỏi thà nâng châu nơi cào riêng ca chùm bởi khí bà chì bà tu thiệt bà chùm được huynh bất chì ở sâu mẹn tén bà chân bình bật dường mà tạm tàn lùm ít nơi ảnh tự bạc tăng bình đi đôi tỏ tới ở sâu nát đạch tuần trọ chân đại dũng slap kama ko pram nea nơi ở kia kara than mùi kinh lãnh bà stop vọt mà hà mình trầy nung bình bà tam sạch đầy rìa kà bật thóm bà nạy tân thá nên kà rần này đạch con trọ chân đào dũng bì chôn tì pram bay nơi ở kia kara than mùi kinh lãnh bàn đào ao kama ko chùm đuôn pram nea bàn slap bạch bòng dì vết kà phê bình chôn tầy mình tì bết kà lầm mai hát kà khẳng lưu nít bòng còi mình kà phá nhạp áo kà phì vầy lì mong pram nâng xa nếu thằng ngay tì và phì bàm bì khai cả nhà cho nàm bì bọn phì bún thất nơi chùm nơi ở kia kà rạch than cùng bông sang xong vừa kinh lãnh các bài nâng stop vọt mà hà mình trấy ta mặt đòi phà lâu lệch mùi học bay thất nơi nông xung cạch về vông khăn bàm bì mạc ra rịch mì phương pinh kà rạch nếch đại con trọc chẳng đào dũng nơi nông kà rạch than đi bà tam kênh nạn này Facebook chùm mùa thà ra ví bàn à ngọt đăng thà nhóm thua kà rạch than nâng mình mang đạch xài cáp chẳng đào dũng tì cứ đạch con trọc bì chọn tì bàm bày mốt slap nẹ bảo cần trọ mà nẹ nâng chiêng thuơ cần trọ bồn nẹ bè bệnh bật này kì tệ tờ nâng cả đời nấy đạch cần trọ dùn bà stu là cái này mình đang thập chùa bành hà vấy mà thật lẹ bị chọn bùm bầy ngộp mà thuơ ai rộng rộng bùa hốt đào xong cổ hợp bán mà lạp tèng trăm nẹ dàng ảnh ạ thoang áo cân bệnh bật chùm bình chọp nờ ảnh tự bật này hay dường mà tạm ca nờ ảnh tự bật mệt tiết nâng tài sở nọ tẹt mây rồi bỏ lý sống nâng cành cho ná tiếp xong rút cổng đằng chôl cổ liệp ca bá chê trời tụt tụt hết mà rồi thằng ai chùm nụ vinh bá kết mục đọc bình nít dạ bê chuyện bày khai mục hải đại sát tình nít đặc cam bằng sầm lạp bất lơ bà chạc cổng hôn thọt rút Stellar Picture nâng cụ đơn đăng bá kết chạp tăng bị thằng ai cạt hết cả bị thằng ai tìm đập rộng bi khai mịt thổ na cho nằm bị bọn phía buồn của lòng tử nhằm đăng mênh rương ra thằng lớ nơi tại đọa chóng ca chóng trăm mình ăn tự tùy dục cạp bất bi sầm nạ sạch nhiệt bong phá ôn có đôi chìa mà nụ xin lạch nạp bụi kê tầng bí nơi lao dần nằm bên cạp bị thằng ngày tìm mà phê bà mũi nâng thằng ngày tìm mà phê bà mũi khai cả nhà cho nằm bị bọn bị bốn đi trong cửa xa lột lòng lịch sống nâng cụ định đấng cứ cả nhà khinh ra chân à ban điệp cho em bị thị bần mà rồi thằng ngày ít tư cửa xa đò nẹ tầng bí đôi cái đây à lo à lại chìa bần bê nếu không bị thị bần sọp mà rồi thằng ngày lột lòng lịch sống nâng cả nhà khinh chân chân à thơ vô luôn khăn đi nâng đại bàn sang song cả nơi miền chỉ vết nâng triêm châu nơi cào điệp cả ruột con tay chỉ ác sáp ta mình toàn điệp chòm ruột phóng mà cha ta tăng phí bàn lìa trả lốt chào từ hai ở vây căn tay thôi ao mà hà chôn cho nó tiện nốt ta thông mây đại công phong ta điệp chòm bị thị bần rồi ngay rồi bỏ lột liệt nâng cả nhà khinh cành chân nàng đá ba sân chỉ nẹ tăng phí mình trời khi ta có đại trai bỏ lại nửa tế tên này cứ bộ phình thật đào sụp hẹn mừng cúl ra bị thị mừng cúl ca riêng chóm được rồi bên tay khai tới chìa bị thị bên mà rồi thằng ngày từ vinh bình mật này cứ đẹp tờ này cú xin này mừng cú đại bàn gặp lãng ca bị cơ lòng tư nơi tài đặt rộm
bà nè mật có đôi chì sạch nhiệt bóng ổn bà đài mình rương ra nực xe màn mình đó nè bà sân chì mình sẽ làm một tí bà cứu xe mà cứu ní nâng rút nơi tè đài sang xong rùm khí giang biên dụ phẹ mong cú cao điệp ca ạ cún bình mật xông bình chọp nơi ảnh tập bạc thân bình này.